jeden z najbardziej ikonicznych cinematików, no można powiedzieć, do World of Warcraft, czyli Wrathgate. Cudowna historia i dzisiaj zobaczymy sobie, jak to było tworzone. Jakby przyjrzymy się pracy Terana Gregory, który jest jednym z głównych właśnie cinematików, art director, coś tam, który prowadzi właśnie tego typu rzeczy i robił to już od czasu chociażby Wrath of the Lich King, ale i wcześniej. Zobaczymy sobie, jak był tworzony właśnie ten trailer, bo to może być bardzo ciekawa sprawa, więc let's go! Ale ja lubię. To jest on. Tak, to też mówiłem. To jest właśnie to, że te krzyki, pamiętacie na przykład jak są krzyki jakieś takie, gdzie na przykład jak zaczynacie Death Knightem, to tam są takie krzyki, tak to są pracownicy normalnie, albo na przykład jak jest zbiorowy taki, wiecie, jak tam dużo ludzi tam krzyczy, jak wjeżdżacie tym Death Knightem do Stormwind po raz pierwszy, to te wszystkie krzyki, to są, oni wzięli pracowników któregoś razu do jakiegoś pomieszczenia, wzięli mikrofon i kazali im krzyczeć, jakby ich zażynali, nie? Sakra. Spoiler alert. I'm Taran Gregory, lead cinematic narrative designer for World of Warcraft. Today we're going to be talking about Wrath of the Lich King, more specifically in-game cinematics and how they came to be. Czekajcie, jedną rzecz tylko chciałem zobaczyć, czy na polskim kanale przypadkiem nie będzie to samo, tylko jest, moi drodzy, przepraszam na to jest z polskimi napisami, przepraszam, już wam tutaj robię. Dobrze. Hi, I'm Taran Gregory, lead cinematic narrative designer for World of Warcraft. Today we're going to be talking about Wrath of the Lich King, more specifically in-game cinematics and how they came to be. Warcraft 3 actually ended on a cliffhanger. Arthas claimed Frostmourne, and it claimed his soul. And it is here where the spire of Ice-Crowned Citadel towers over the frozen wastes. Chociaż jedno, co mogę powiedzieć, to że to był cliffhanger, ale to był taki cliffhanger bardzo spełniony. Na zasadzie, to jest jeden z cliffhangerów, na zasadzie takiej, że coś się dopełniło, tak? Jakby on wszedł, założył koronę, usiadł i jakby mamy jakiś tam koniec historii, no i tu cliffhangerem jest to, że nie wiemy, co będzie potem. I to jest dobry cliffhanger, a nie, że kurde zostawiać się z cliffhangerem, w którym w zasadzie nic się nie dowiedziałeś, nic nie wiesz i jest kurde pepega, nie? Więc no cóż, tak to wygląda, nie? The story will continue in World of Warcraft. Blizzard has always had a legacy of just great cinematics. The video team had a lot of fun putting together these gameplay trailer moments, including the Black Temple, Zulaman, the Sunwell, and even side projects like Nomergon News. I love Nomergon News, it's so good. But the creative leadership team of World of Warcraft began to see these as having greater potential. So we looked to in-game cinematics for the first time. They came to us with a script, and it was evident from the pages that this was a major moment. This was the first time that the Lich King would confront the players in the flesh. W sumie tak. Wrath of the Lich King, tak swoją drogą, jest jednym z takich pierwszych dodatków, w którym mogliśmy praktycznie przez cały dodatek śledzić, jakby byliśmy śledzeni przez Lich Kinga. Ten Lich King, zobaczcie, że on pojawia się wszędzie. Na zasadzie on pojawia się w Utgard Keep, on pojawia się w questach, on pojawia się w instancjach. Quest na przykład pod koniec Boran Tundry, jak tam wchodzimy na ten Zigurat i pomagamy temu Death Knightowi, jak on tam się, już nie pamiętam, jak on tam się nazywał, i tam jego siostrze Lerissa tam była, nie? I tam też się Lich King pojawia, który jednemu z tych swoich Sunlane'ów, Tasarian, tak jest, gdzieś tam rozkazuje, no to jakby cały czas on się pojawia i to jest pierwszy moment, kiedy on tak pojawia się, chociaż teoretycznie nie pojawia, jakby nie wiem, czy tam pojawiała się jego projekcja, nie wiem, on chyba się sam pojawiał. So we started storyboarding with our storyboard artist, actually drawing pen on paper, and created over 400 line drawings, and it revealed just the sheer scope of the complexity of the project. So now a handful of video artists are given an exciting and almost terrifying opportunity to make a cinematic using the in-game engine. But the engine really wasn't designed to do it. There'd never been any cinematic expressions in World of Warcraft, with the exception of these gameplay trailers that we've been putting together. So we were gonna have to get innovative, we were gonna have to try new things, and we ended up doing a whole lot with the engine we never thought was possible. Oni tam animowali twarze, bo on tam gadał, nie? The most important part of any filmmaker's toolkit is the camera, and we really hadn't had any camera technology yet. One hookup was created
that was actually called commentator. Esports in WoW were in its early days, but they needed the ability to have a really good camera to follow the action. And so the commentator hookup in the game engine gave us the opportunity to write a WoW add-on called Camera Guy. Co ty gadasz? Ale zajebiste. Ciekawe, czy to jest w ogóle dostępne. Kiedyś był taki addon, ja jego używałem do tworzenia moich filmów. Najpierw to był Wow Machine Tool, który pozwoli wam odczepić kamerę od waszej postaci i latać sobie dookoła. Dzięki temu mogłem różnego rodzaju właśnie takie rzeczy robić. I sobie latać i nagrywać fajne shoty. Później był Free Far Sight, który pozwala to robić. I teraz w zasadzie nie ma już takiego narzędzia. Ja wiem, że ci maszynimatorzy niektórzy mają takie narzędzie, ale wiecie co? Nie chcą się podzielić. Jest jeden gość, który ma technologię do takiego czegoś, ale stwierdził, że on tutaj nie chce się podzielić. Ja pamiętam chyba pamiętam taki był Leist TV. No chyba tam dalej robi Leist. O, ja się z nim skontaktowałem, bardzo fajny typ. I on powiedział, że ma to, nie może mi tego przesłać, bo musi zapytać tamtego typa, czy mogę. I ten typ chyba tam nie odpisał, bo się nie zgodził ostatecznie. Ja mam takie... Aha, fajnie. Just like your damage meters, just like your UI. And this tool allowed us to do things we'd never done before in the engine. Kurde, dlaczego Blizzard nie wypuści tego? Camera through and it could buffer and smooth the actions, and then we could play that. Znaczy ja wiem, dlaczego Blizzard tego nie wypuści. Były addony, które pozwalały na te funkcje tutaj. Chodzi o to, że moglibyście na przykład odczepić swoją postać i przelecieć sobie do bazy przeciwnika i zobaczyć na przykład, gdzie jest flaga, nie? Na przykład, path back again, which allowed us to record a background, a foreground, a midground, layer them together. This is what allows us to up the visual fidelity and really get depth in our scenes, and it produced some pretty good bardzo fajnie results. wygląda. Even 14 years later, the fundamentals of Camera Guy and our add-ons are still used by our video department to capture in-game material. Nice. So the Wrathgate was ultimately the confrontation of three armies. Any fighting that you see on screen was NPCs that we specifically created to fight each other. But if we actually needed them to move from point A to point B, we didn't have the technology to do this yet. Oh, so what did we use? People. We actually had up to 40 quality assurance testers that would join us on... Oni w maszynie po prostu robili 40 osób takie, dobra, macie, chodźcie, QA testerów wzięli. Ale jazda, ale super, to musiała być niezła zabawa. Ja kiedyś też tak robiłem, moi drodzy. Było parę filmów, gdzie ja właśnie w ten sposób używałem. Ja też tak robiłem, moi drodzy. Nexos, poradnik, PvP. O, proszę bardzo, i tutaj... W ostatnim odcinku rozmawialiśmy... To był, jak robiłem sponsorowane dla Blizzarda właśnie. I tutaj wziąłem, pamiętam, kogoś... Zaraz zobaczymy, bo to... O, tutaj wziąłem widzów, zobaczcie, i zrobiłem dokładnie to samo, co Blizzard. Ustawiłem po prostu tutaj widzów, nie? I jakby na streamie to zrobiliśmy, nie? To jeszcze kiedyś to było, nie? I tutaj ich użyłem do tego, żeby oni tutaj biegali. Poprosiłem, dobra, weźcie, idźcie i udawajcie, że robicie jakieś PvP, nie? Więc tu zobaczcie, to są widzowie, nie? Spotykamy kompozycję dwóch DPS Chris, oraz healer. Mowlir. Ponadto ważny jest dobór klas... Ej, Mowlir, kurde, to ty był, stary, ty ostatnio na czacie się widzieliśmy, Mowlir. Nie, czekaj, co? Nie, stop! Ja dzisiaj robiłem z gościem, który miał nick Mowlir, kurde, rano Korena Direbru. What the fuck? Może to on był? Do naszej... No i, dobra, to widzę, że robi podobne Voice rzeczy. chat, and we'd get the raid together, and they would take their places. 1, 2, 3 action, and they would run from here to there, run from here to there. Sometimes we had custom models, and when we would use these custom models, they were only really loaded on the computer that was our camera. Some of the QA testers who were working as our actors, when they loaded into the game, they wouldn't see what we were seeing through the camera lens. They'd see little squares of blue and white checker patterns. Oh my God. They kept asking on voice chat, are you sure it looks good? Does it look correct on your side? And we'd be like, yeah, no, it looks awesome. And it did look good. W zasadzie to, co tutaj Teren mówi, to jest nic innego jak maszynima. Moi drodzy, to jest maszynima. I teraz ciekawostka jest taka, że Teren Gregory, który jest teraz, widzicie, on został zatrudniony do Blizzarda jako osoba, która do dziś dzień robi cinematiki, dlatego, że kiedyś, przed tym jak pracował w Blizzardzie,
robił maszynimy do World of Warcraft i on pracował, już nawet nie pamiętam dokładnie, nie chcę wam walić z głowy tytułu, ale robił jedną taką maszynimę, którą zgłosił chyba na BlizzCon i tam byli tak, wiecie, tak im zaimponował, że zatrudnili go, nie? On robił maszynimy i go zatrudnili do Blizzarda i w zasadzie zrobił tę jedną wielką maszynimę, nie? And it did look good. Nice. Rise up, sons of the Horde! My favorite shot was when the army of the Horde actually descended from their fortress and rode up the steps of the Wrathgate on the back of their wolves. And if you watch that shot, you'll see that actually it's a whole bunch of players lined up. They all hit run. They all hit slash cheer right on their mark. For the Horde! I to są gracze normalnie. Played in real time, just like a role-playing session. As any role players would make up their scene and play out a high adventure of the Horde storming the Wrathgate. Arthas! O, to The jest charm to. of the Wrathgate cinematic in my heart is that it's truly in-game. And keeping it in that art style, I think, is valuable to create a more cohesive experience for the player. That's not to say that we didn't do some cosmetic work on the characters. We actually up-resed the feature characters of the Wrathgate quite a lot. Tak, właśnie to widać, zobaczcie. Before the On tu character jakie zęby miał, zobaczcie. Jak on otworzy tę gębę. Oj, no. Up-resed. Gdzie tutaj jest taka gęba jest normalnie w grze, a tutaj widzicie zęby im dorobili, nie? Quite a lot. Before the character models were redone in Warlords of Draenor, the human male face had eyes with 6 sides on the pupils and didn't even have teeth. And we had to do a lot of work around that area to make it deform in a satisfying way. But we did it in a way that it didn't move away from exactly what you thought the characters looked like. The thing about the Wrathgate is it was probably over 90% of the shots were done using animations that already existed in the game. One of the most iconic lines of the Wrathgate. Did you think we had forgotten? To są spowolnione. Futurist up on the hillside, and he's just doing the slash bow animation, but at like 3% speed. You just take the speed slider all the way down, and he's actually doing this off camera and leaning down. Nice. Did you think we had forgotten? And no one would be the wiser that that was really just an emote. This one shot where Bolvar is running into the frame and uppercutting the undead. If you could actually pull that shot apart, you could see that it was a hard swap from one animation to the other, just covered up by that foreground object. We used a lot of tricks to make sure that we could use the in-game. Czyli oni użyli po prostu modelu jakiegoś biegnącego żołnierza, żeby zakryć tranzycję między animacjami. Animations effectively. My team started getting really innovative with the vehicle tech. Ale to jest nowa animacja biegania. To jest nowa animacja. Czy tak wygląda? Nie, to jest na retailu. No dobra, to jest na retailu. Dobrze, bo on tak sobie ładnie hopcia. Jakby te mamutki wylatyczki, on sobie tak hopcie. Really innovative with the vehicle tech. This was a new technology that allowed players to kind of attach themselves to another object and drive it around. At the end, the big scene with the dragons as they're laying down the red dragon fire, we needed dragon breath. Instead of doing it traditional composite methods, we ended up making a vehicle out of the fire on the ground. The pillar of fire breath would sit in the seat of the fire, and then the dragon would attach to the pillar of flame. Oh, and the whole thing was now a car. Serio? We would just drive around the battlefield, and it looked like a dragon strafing, when it was just this vehicle being piloted around. Ale jazda, ty. One of the things that made the Wrathgate so memorable is that it wasn't just the cinematic. And one of the coolest things that supported the Wrathgate was the new technology of phasing. When phasing technology came online, the events of the movie actually transpired in the game. And seeing how dynamic the world had become, both before and after, was completely new. And phasing is the technology that allows this to happen. As the Wrathgate started coming together, it actually inspired the content and quest design team to look to what needed to happen in the aftermath. We needed to follow through on the events of the Wrathgate now, immediately, right in the quest follow-up. And that's how the battle for the Undercity came to be. As things come online... To później zostało wycięte, o ile dobrze pamiętam. I później ten quest stał się Feat of Strength. Bo już później nie można było Wrathgate'a zrobić powrat do Lich Kingu, o ile dobrze pamiętam. And other designers see what other people are working on, it can reflect and push the story forward. Na koniu wjechał. Soon we march upon our fallen city and reclaim it. Death to the scourge and death to the living!
Kurde, Wrathgate badass. first went live in that beta program, and we started getting the feedback, and it was some of the most positive feedback we'd received. All the hard work we'd done was paying off. This Zdecydowanie. changed World of Warcraft. Wrathgate jest It made czymś, it co feel more zapamiętali immersive, ludzie. like the story was coming to life. And Pod it had a miasto. profound effect moving forward in World of Warcraft. Through all subsequent updates, in-game cinematics became a major staple of all major moments in the game. I will never forget my experience working on the Wrathgate, the wonderful crew who worked on it with me, and how much it meant to me as a player, as a Fajne. fan, as Szkoda, że someone tak who mało just pokazali. loves Warcraft. And even 14 years later, and dozens of in-game cinematics that have come in the aftermath, there's nowhere else I'd rather be. Co jak coś, ale ten gość, jakby ten gość jest odpowiedzialny za naprawdę, kurde, tyle dobrej roboty w World of Warcraft, bo nawet jeżeli dodatki były beznadziejne i tak dalej, to te cinematyki, Warlords of Draenor, cinematyki, top notch, zarąbiste. Oczywiście pomijając tam końcówkę, tam we will never be slaves i inne takie, że jesteśmy wolni. Wiadomo, jakby to nie od nich zależało. Chodzi o to, o animację, muzykę, voice acting, setting, sceny, jakby cały scenariusz naprawdę niesamowicie. There's nothing I'd Który rather będzie be później. working on. Loktar, ogarnij się. Thanks for taking this trip down memory lane with Nice. me, and I really hope to see you in Northrend. Take care. Dziękujemy Teran, moi drodzy, dziękujemy Teranowi, kurde, za zajebistą robotę. Ja tutaj napiszę, moi drodzy, serduszko, thank you Teran for your great work. Dziękuję Teran za dobrą robotę. Dobrze. Najnowszy filmik od Blizzurta. Najnowszy filmik od Blizzurta. Jaki jest najnowszy filmik? To Journey to już oglądałem, to już oglądałem. Ale zobaczcie, ile oni tu robią. Tutaj oni w ogóle wzięli tych jakichś twórców. Dobra, next live, trzymajcie, pa pa.